จำเรียบสู้จ้าตาเอาไว้เตอร์เดี๋ยวให้ทาครูถนัดสดใสเชียมเลยขนมคู่กับบาลครูถนัดสดใสเชียมน้องคู่กับบาลเรียนเรื่องปีเรียนได้สดใสเชียมไหมหนังแต่สดใสเชียมน้องคู่กับบาลคือจีบไปหาน้องสดใสเชียมในแต่เจียมคู่กับบาลเยอะนั่งคือได้สายสดใสเชียมน้องมิสเตอร์ เนี่ยแต่จะดมกับหน่อเชียมหรืออะไรจะใส่นั่งวิ่งอ่อนอ่อนได้ยังเจียงการนอนเชียมแต่ยังเจียงฉุกบ้าแบบบางครบก็ลูกใส่นั่งมองแก่ไหนนั่งยังหายใจจึงหรือเจียงแต่ใส่เชียมนั่งคู่บ้าให้หมดพนัยเชียมนั่งคือได้จะเชียมนั่งล้างคลังของธรรมดาหรือตอนจะใส่เชียมนั่งเรียนแหลกหนักมันออกใส่จริงเต้ไปอ่านได้ได้เต้เชียมนั่งเจียงเป็นนอนใส่ถูกบ้าแล้วยังให้ครูนั่งได้จะใส่เชียมนั่งถูกบ้าใส่เชียมจ้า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 จ้
mà việc bạc quả được sạch cục bạc thông đấy thì tôi tới từng tiếng nâng vô thân được nè chả chả ta mù là hẹt ấy ban chỉ miên cả lần này cứ thân ạ sẽ xây chiếm nâng nông khu các bạn mình tha chuyện đại cực chỉ xe nâng tê mù là hẹt đôi kia rưu cơ dàng mấy chá มูลละห้าแก้มูลละห้าไอ้เมียนตาหลุดใส่ผลได้มูลละห้าจีรู้ไม่ได้จ้างยิ่งเกินนั่นคือจึงเหลือเชียมหลุดใส่ได้อัดบางเชียบบางตรมเตอร์จ้ะจ้ะนั่นจึงเหลือเชียมแต่อัดบางเชียบบางตรมเตอร์น้องอย่าเปรย์มวยอยู่จังเต้ไอ้เมียนข้อปากฟอนจะเลื่อนใส่เชียมน้องหกบานยังนั่งจังไอ้มังกรตัวจีกาเต้ตัวกบเป็ดไล่มังกรตัวจีไปจะใส่เชียมน้องหกบานนั่งไอ้เมียนกระตาเซ็งเซ็งเทียบเมียนไอ้เมียนเลือดจีดคลายน้องเชียม แต่ในจึงมีตึกนองไปก็การศึกษาอะไรมีอะไรเงินชาตอบเยอะแล้วใช่จ้าจ้าปัจจัยนี้ช่วงจังจะมีสู้มันติดท่าขนมกันในดัดจะใส่เชียมให้นักเสียจะใส่เชียมตามมวยนะได้กี่จุดจะหยุดหน่อยจึงเกิดในขนมสถานอภิปรายการไปเชียร์เยอะจ้า จ้าลูกใส่ในตกไม้เยอะก็โดยเฉพาะในประเทศเช่นเช่นเช่นนักนองพวกเราอย่างไร ตามการศึกษาก็คือหรือเสียสายเชื่อมนั่งเหมือนเดียร์ร้อยจ้าเจียนหรือเลือดใบสายเชื่อมหรือไรจึงหรือจะตัวเต้ยจีหมดเชื่อมเดียร์การศึกษาอะไรบ้างนั่งมีแปดปูปีเป็นเต็มมวยเต็มมวยเป็นการเต้ยเงียบจะสายเชื่อมนั่งไปอีกตรงจะสติร้อยเป็นการเต้ยผ่านเราไปสติร้อยให้ชาวบ้านนั่งเหมือนเดียร์หรือใส่เชื่อมนั่งเสียร้อยเต็มเชียงนี่จ้าจ้าจ้าตัวไปเจอ อย่างนักได้จมือปีนี้สเตวิทคนทั้งหมดเลยคือโดยลูกชายมีการแต่งงานจังไห้มีสัญญาไว้ได้สมกว่าทายุกบงแต่จูบครูปสายเชื่อมในขนมคู่กับบ้านไอเดียจ้าจ้าลูกชายจ้าเบิกน้องถึงปีหนึ่งหม้อจึงรู้หน้าสายเชื่อมของคู่กับบ้านนั้นตกสัญญาใบทมทมได้เกี่ยวตัวเยื่อแต่งสับสายแต่สาเหตุไหนจนต้องออกเรียนนั้นไอโยดังปีเรื่องนี้นั้นคือดำใบไอ้ก้อนช่างเจียมเอาติดแปะไอ้บานเรือนนั้นลูกชายจ้าจ้านั้นคือมีตีมวยคือก่อนเตรียมเพียงนั่งความเมียนเราสัญญาวิ่งบุกมาถึงเฮียงเราสิจ้าหรือว่าก่อนใดตอนเจอมาถึงเฮียงเตรียมเพียงหม้อแค่ไหนคลาสเทียนไอเมียนไอเจย์อัดเจนเตรียมเพียงหม้อเลยตกเข้าเราแต่ก่อนใหญ่เล่นเจนหม้อจ้ามุ่งก็คือเมียนเอาไว้สัญญาไว้มวยถ้าเตี้ยอย่ารำเยื่อถ้าเอาเยื่อกระทะเนี่ยเธอไปยัดไอเมียนครัวไอเมียนปัญหาเสียไอเมียนปัญหาได้อันนั้นก็อัดเมียนเด้ จิตุก็มีโรคสัญญาปรับไอ้โมเนโรสเลยคนใต้โรคสัญญาอุทิศทางเวียนโมกหรือก็ต้นใดต้นเจอหรือก็ในใจอัดเจนนั้นเปรี้ยคล้าอันเนียนหนูอยากเปรี้ยคล้ายให้เธอพอมาดาวเวงเคลียมหรือไรอันนั้นเดชาพิศาบารังสะอาดสิลองอิสติมิตรอสตัวหรือไรอันนั้นไอ้เนียนบัตรเชิญจีเนียนอาการนั้นเปรี้ยคล้าจีจุนก็เพราะเธอมาแผลให้บาดเวงทำเนียนไอ้ทนท้องกระตุกก่อนเดียวจะหล่อใหม่เปรี้ยคล้าก่อนเนียนบัตรเชิญจีเนียนอาการนั้นก็เธอแต่เธอแปดเคลียมหนึ่งใบ
ông bà chủ nhà xe đạp này nó một cái anh chàng cha đồ thì nhà ta tết lắm nó bị cái lắm ông miếng này anh chị đang ít khi mới nó to nữa nè cứ chập đám tồn tại chàng mỏng trong anh để thắt hồn lòng chúng ta đồ thì nhà chúng ta cảm muốn gặp thì hay được bay ở đồ thì nhà khi đấy bởi dương chạy trong chạy ở đi xe rất là đại sai chiếm cái thứ tư mình chạy đại nạn mà rồi thì rồi gì còn thằng bảo chân chỉ bay lắm bảo chân sai chiếm nó thông kháng bạch lực liềm mỏng tôi nói này chỉ nước miếng bánh há sờ lọp kềm kềm mỏng bánh tôn này tôn trường tam lần nó còn chỉ ca thùng qua muối một cái này to gì thế là bây trong chai chữ ba tham chai được sai chiếm được đại được sai chiếm cứ miếng đặt thưa ca to cho khu của ma đấy rồi đây chỉ scan nhà sẽ đẹp ra rồi có ý âm sẽ đẹp ra thế đại ách chạy tập riêng mà rồi chị rồi mà anh cha bữa sinh thì dưỡng thọ cho lọp tới khuyến thà chỉ ca đặt khuyến thà chỉ ca xe chấn ban này tham một số bài chuối nó phải chỉ miếng cần chụp lại khá dương ai chuối bán chụp lại khá dương mà ai chuối bán
จ้าหมายถึงว่าวีฮุกรมได้หนึ่งได้ละมัดโชบายในการเชื่อบ้านห้องสมัยปัจจุบันยังนั้นยังไอช่วยมาแม้แต่ในคลาสเราใช้แต่ในคลาสยังช่วยการจ้าจ้าจ้าเราใช้แต่เขาคัดกวาดตัวห้องอย่างที่ห้องท่าแต่ใส่ชิ้นของคุณมาจ้านะจ้าเพราะฉะนั้นจะกวาดมาอย่างช่วยมาอย่างเลื่อนบ้างที่เป็ดข้อระยะเป็ดของบ่งเยอะที่เซ็ตคอยกวาดเมียนโรคสัญญาให้เพียงนั้นมาดอกเป็ดเพียงกองรูเป็ดจึงเลี้ยงไอ้ที่ทางนั้นกวาดบังจิตตุ้งกวาดเมียนอะไรทักทั้งหม
thang chỉ cướp nè. Xe rửa sai chiếc nóng cục ba mến, cứ quát chặp đàm và cả xa này, nóng cồm càng nghe còn, nó được thấy. Kéo của ấy, nóng chả này nó bởi dương lươn toán, để chạy rộng như chạy bán, hay dương thần đặt chiếm co, dương mơ sụp hiếm lại cho người nâng. Thế ọt miên ấy rủng khám thế, dương nghiên ca chiếc ba muối, để ai chui quát bán chán, rồi tâm để đông chiếm, không rửa sai quát ở xe nâng. Thế dương phở thân nam nâng, vì chiếc ba nâng, nghe là trông bổ ly, được thấy. Nhưng nghiên là nâng, nơi hình chứ dừng chân thực ra sọt sai từ đó sao thì lại chôn dương lắm sao bởi miên tay hai song phai đặc luôn miên cố thả từ sai chiếm không có bàn lắm xong mình chơi mà đó mình tiếp tới đời bàn lươn thì tìm phật làm bấy thì dương ngọn miên ca rùng khan ấy tới dương ai được tu ca sĩ bàn nè chứ không miên tất ca sĩ bàn nâng môi cốt đó sọt sai để tha ai chạy từ người bàn chán khỏi bề quạt bàn được tu ca sĩ bàn hết còn ai cắt còn thôi à bị ca được kêu khó quan lắm hay mình cặn thôi ca sạp đấy được thấy chẳng hết chả chả nhưng cái lời sai dương này ông pika ca phía ba để dương ai chờ nơi bên tiệp ca làm để ai phía ba chui sống cua nè để miền akara cua sạ khnông để sai chiêm khnông khu ba ba để sai tiệp miền đông cầm nọ chiêm để sai ca tiền chẳng nhưng trong trang chiều xưa tha ta quạt ai chùm nẹp phía pika rồi bỏ quạt nó ban đại được thế chả bởi cây để miền tây hà hải cây cua sạ để sai chiêm hái cây pika ba tháng cùng để đông chiêm ở ban lươn hái cứ con thử miên ca sĩ vào là công thức tại dịch tết tại dương nơi dương dựng bàn tất cả là nên cứ nơi nông ôi nhịp tên ở rô bà sư giá rồi có vì sao ông lấy thật sự dụng nhịp đó luôn đấy nơi nông nông cứ miên cốc dụng nhịp đằng ớ để ca sĩ vào nó yêu thịt xe thì người xe anh tiết tại sao miên lục thịt hay toán sắp lại giang tăng tiêu lục việc chung nhầm này à ha lục việc tha nãy sợ đã lục việc mây hay sợ đọc tầng bè lục xe nghiêm sang mấy nâng cứ ca thời kỳ này gì tôi đọc tí cứ thắt cho nè đại dương quạt để tốn rồi có phía xa này vậy quạt để miền tây hai này vậy mình ca rồi có ca liệu à ha phải quạt miền tây hai nữa cứ giống như thị trường bà chứ ngồi ca na quạt bàn mặt đó nồng thì tê thay quạt màn thực ca sĩ ban đây cả lại nhau như tên ở đồ và suy lẽ nữa chứ quạt nhưng miền tây dương cứ ca sắp xa gì tôi tới và hai tháng cả lại nhấn để có đo ca chỉ sắp nói ban tràn chiến hai trên tiệm này không bị bẹt cha rồi จ้ะมีในท่ามีชมชมมาเจ้าท่าบริษัทจีก่อนนะได้กวาดเงินกรุธนะหนึ่งหายให้กวาดทะเลครูปีกาฮะมันแมนจีกาออกสังคมร้อยเพียร้อยเจ้คือยื่นในแต่อาจกรณ์กระทาเปรียบรับเปรียบเลี้ยดำไปลาสถานอภิรุบกวาดลาวิ่งมันทางจังไงจ้ะจ้ะจ้ะเลยคือตัวอาจจะยื่นมันไอ้กวาดออกสังคมเองกระตาเคยเช็ดกระไรรู้หนาใจชิมหุบมันก็จีกระตาสำคัญหนาได้จังไงเราใช้ไอ้แม่ก็เราอีมีนต่างหากกวาดตัวมาอยู่เฮียงครวนจังเลยคือสาวมาเยี่ยมทัดสลับมาเยี่ยมเฮียงครวนจังแ
ngay để chăm đang cứu thân hai sau đó không bị giả kê của mùi khai quát ai mình miên là các ai chia sát bay từ lòng màu vinh từ tam ca khất không bọc quát nông ca thơ chọn là đại chương quát nữa rồi đấy จ้าอันนี้คือก็อะไรจะเลยชันแต่ดอกบ่เนี่ยจมูกตัวใครมาดองแต่อันนั้นสำคัญจ้าอันนั้นสำคัญนะเราแสดงยืนใต้จีบควาท้าตักจัดพอหลบปูหนุ่มนี้สำคัญนะคือปูกลมอ้อสำคัญชี้ยืมหัดอ้ายมาเวงเจ้าบ่ฮะตักจัดก็คล้ายจีตัวเต้ยยืนเคยแก้บวชตัดสายเฉินยืนแบบนั้นอ้อยยืนตักจัดก็อ้อจังหวงจ้าอันนั้นยืนขยมส้มเวิร์ดตลอดมาถอยกลายเหมือนติดปูท่ายืนหนีเย่กันล้อมองนี้ท่าจมูกครูถนัดสายเชี่ยมในขนมขูดบ้าน ฉันแต่ท่าจมูกนั้นแตะตรงตัวนั้นมนุษย์จ้ะบ้านในไทยมนุษย์เรียนจมูกจ้ะแต่ถ้ากับปัจจัยจมูกนั้นก็อาจจะเลยเนี่ยเขมรเป็นวัยบ้านได้ก็มีแต่ในอ้ามีกลุ่มอายุตั้งอ้อจ้ะก่อนจะเพื่อร้อยเป็นเชียงเพื่อข้าวเจ้ามูลหายใช่ไหมไอ้จ้ะตัวสายเชียงนั่งคุกมาอยู่แต่นั่งกึ่ง
quan ai nên tham mê nhé, còn chắc quan ai miên chỉ người bệnh đông một ngày, và quan miên tăng hai chỉ người bị sốt chỉ người tập bệnh đông, để ai chồng bạn bệnh đông quan đào mà chứ vì ai miên chỉ đông cũng nọ chiếm, tránh chỉ bệnh đông nắng lang tôi lơ sai chiếu của bác ai xe thì sai chiếu nông cục bán, cục bán này nó sai chiếu nát và dự tâm ở đọc chăn chiếu rồi còn một hơi san sốt chăn hai chiếu, chứ quan ai miên chỉ người nắng của miên này nó sai, rồi còn bê thay thiết tại sao thì sai chiếu quan nước ngọt. Lo được sao chứ mấy ai chúng tôi ca xe cả ai nắng lúc sấy ai ai nhìn đây cha mình ập tê cha nơi không có thể bà rắn mình cả sai chỉ cho ra để ban chụp sai chỉ để đặt tuyến thả mình nút sấy sấy phết cứ miên cút nạ ai đừng ca chung ngừa sai chiêm nông cụ bà nắng khăng chiêm bà rắn bà thân chỉ ở dụ nơi không mình cái gì ở dụ tây chiêm học làm tây chiêm chặt sợi đó nó lúc sấy ở dụ cầu nắng những cái gì rồi mình nút sấy đại ca miên cút nạ sai chiêm nông cụ bà nắng chan chiêm nút sấy cả sai để cho sai nó quan còn miên gì ấy suy cả trong phạm dương mình này tại đó bây giờ dụ cha lang tới nó cứ chặt thì chặt trăm tại sợ bị lang tới đó còn thằng kia thấy cha đẻ thải dụ cha tới nó khơi cho nó hiện cha anh quỳnh chứ còn bây giờ tháng đói xá tên nhà đẻ miên là dụ về cha nó cứ phía rồi xây chuyển chương pro xây à chào đại sao dương là ban vậy cha anh hái nhưng trong trong vườn mùi thà sụp phía sắt cái mai dưới thà bởi cá pia và sai chiếm chìa bà khi nào vậy và sai chiếm ăn cá pia tụng môn thế cứ đỏ đích này nông cạn này nếu như khi ông trang chuẩn bị xua lộ sai thà tại ta dương miên vị thị ấy cá pia cùng ao chụp cua thân nặng sai chiếm là không khu các bà nữa chả gì cha ao cái cha sầm nuối lấy sầm khăn lấy miên phải dạo dạng tơ lông tơ liềng mỏ lộ sai cha dương trang man chẳng lẽ lộ sai cứ ca bằng ca còn ao miên chỉ người cứ thả sai chiếm không khu các bà nữa và dương thưa bán cứ miên coi phải dạo thông thế nha thì cô thành công chuyện mồi mối á lộ sai cô ấy ở dương đáng ngày cana dương bỏ miên thì người cứ thả sai chiếm khu các bà thì chỉ ca khát bóng thông á, mà chắc luôn năng đại chứ, còn cửa sàn năng hay cứ bật tay chiều chẳng mua mình chắc lúc đây. Chà, vậy lưng nhạc đầy một bông phương ca bán, hay ở tầng phương ca lên bán thì rừng thông, chắn ca bằng ca. Khi ngồi một cái hốt á, mà quát miếng sành hà chỉ người lưu chiếm, quát thử thử ca, chiếm bá chỉ người lưu chiếm lại bán trăm trăm một hốt, thử xa thân nào mọi bán riêng to, đồ xa qua sửng tiệt chiếm lúc đấy, rừng rừng thông bởi chiếm đắng ấy. Tầng cửa nạn đại trực sai chiếm không cục má, tạo đôi chỉ cửa nạn đại trực sai chiếm đấy. Từ một là hai tim môi, dùm bó tim môi nữa, chỉ người lưu chiếm. Chứ bà nẹ miên chỉ người lưu chiếm, thời đặc trị bài chỉ người nói ban trăm trời chỉ tìm hợp nội mùi. Nếu còn bà to mắt tiếc, bà miên chỉ người tặng lông bà em, thì vui còn miên bánh hà lưu chiếm. Thế nên có thời trị bài là ban lọ đài, nói chỉ nội mùi. Thấy nhìn ca cấp xa môi chiếc này càng ảm bạch khác, còn bàn thôi lắm. Từ môi chiếc đang sầm khăn lắm, cứ chắc đôi là việc bọc luôn này, cứ sầm khăn món. Việc bọc luôn này mệt, bà thác quát ở đây cho chuyện hạt tràn hay quát ở phảnh hà, nó cứ quát sầm khăn à. Thấy chắc đang hạt tràn. Thấy hạt tràn này nên sợ rạ được giáo, thì ai chui bằng ca phảnh hà thì thay chiếm một chút bà bà nó cứ quát sầm mỏi mệt, tất nhiên hẳn là bàn bây đớn. Hãy không mở đón nó nhận hỏi nó mà anh ta sắp xa lập ra thì tìm lãng từ. Thế mới chết cứ cả ta dùm này hắn có thầm khăn đây. Thời bật hoa chuyện vỡ, hồi bàn chứ đáng tay mà tạp chị bà dùm lưu chiếc qua thời gian bật hoa vỡ lấy thời gian bật xa xa quá thì nín. Thế mới chết nó cứ cắt bằng thói ca vì xa sạch cả hồn. Vì sạch cô thầy ấy nó cứ thả ơi nó tích chị tìm khót. Thì nó mới chết nó cứ thời bật chốn, phụ cọp thuyền chiếc, phụ xe để áo lắm. Thế nó mà bọt dùm này hả, thầy nó cứ ở câu này cho luôn được tiền mạng mà nè nó khơi kê thời càng kê tới chuyện thời hà chừng luôn cũng là sai chiêm không học bán nó không thoi cho mà lo đấy nó cứ ra thông thầm sợ động màu với nó thì mai chừng lấy chuyện bàn chân tới và đôi khi chừng từng lùm bán là đơn chiếc khay đấy và một tiếp cứ ca thơ lùm hạt tráo và bàn tiêm tốt nên là trong các chữ được bỏ cả hà cha ở cuốn lục sợi sông mình chạy thà lục sợi sát sát cha rosina khi chia group bed ai cái tiếp propon rasat nơi mình tiếp bed calamite krong phnom penh.